módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, przyjmij zbawienną ofiarę, którą Ci składamy w uroczystość niepokalanego poczęcia. Uprzedzająca łaska zachowała ją od wszelkiej spazmy. Dzięki jej wstawiennictwu uwolni nas od wszelkich grzechów. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie, Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże. Ty zachowałeś Najświętszą Maryję Pannę od zmazy grzechu pierworodnego i obdarzyłeś pełnią łaski, aby przygotować ją na godną matkę Twojego Syna. Ona jest wizerunkiem Kościoła, niepokalanej i jaśniejącej pięknością oblubienicy Chrystusa. Maryja, Najczystsza Dziewica, wydała na świat Syna, który jako baranek bez skazy zgładził nasze grzechy. Wybrana ze wszystkich, wyprasza łaskę Twojemu ludowi i jest dla Niego wzorem świętości. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając. Zaprawdę święty jesteś, Boże,